Towa nèka ta' nèng obâ, Bu. Mon la omor 90, makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Lo' bisa. Pas tahajjud bân malem, pas du'a. Ya Allah. Kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi, parabân mangkèn tèpot. Pangodâ akhèrra kèng terro abinèya polè sakalèyan bhâi. Dhâddhi, mon sampèyan bi' Allah ta' ètorodi, pas lo' ngodâ polè, nèka bânnè Allah ka'dinto ta' kobâsa. Bisa. Tapè bi' Allah lakar èjhânjhiyaghi, nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Sakabbhiyânna nèka bâdâ tambhâna bisa èobâ kalabân kasokanna Allah. Kèng mon duwâ' nèka ta' bisa èobâ. Towa, matè nèka ta' bisa. Sè omorra nèka ètantowaghi 50. Allahumma tawwil umri atau Allahumma tawwil a'marana. Faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Faidana omor nèka meskipun pagghun 50 ca'èpon ulama, omor èpabarokah, ka pangajiyân sempat, ka sholawatan entar. Nèka tandhâ omor barokah. Nga' ajunan mangkèn sè entar nèka tandhâ kèng omorra sampèyan barokah. Amin, kote. Lem-malem cengngeng. Loh, sampèyan nèka mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah èpasalamet, ta' anu napa, Ka', kanto mangkèn, Ka'. Dâgâ rammè nè, dâgâ ta' nemmo kennengngan è budi, ro. Buk-embuk, ro. Jhâ' bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Sampèyan nèka kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mon bânnè kèng èpèlè dhâddhi orèng salamet, ta' kèra bisa hadir ka' kanto. Sampèyan sè hadir nèka bânnè kèng marghâ alasan semma'. Bânnya' sè jhâu entar, sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi. Sampèyan sè entar bânnè kèng ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèngghu TV, sampèyan ma' entar. Èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana orèng nèka mon èpasalamet bi' Allah, èpasemma' ka lân-jhâlân salamet. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Sè pentèng la alako sampèyan. Setiap orèng nèka bi' Allah bhâkal èpasemma' kalabân napa sè èkasokanè Allah. Mon ètakdir èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' la èpalemmes tengnga'na bi' Pangèran. Sanèka. Mon èpadhâddhiyâ penyanyi, molaè ghi' kènè' la èpanyaman sowarana. Mon èpamaso'a sowarghâ, èpalebur entar ka pangajiyân, lebur entar ka masjid. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjâng sengka, adzikir sengka, ngajhi sengka, pacuriga, sènga' kèng engko' rèya èkasokanè maso' naraka. Èghu-ghângghu adhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi, maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, enga'-enga' bâgi ghulâ dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro gabhubbhung tabung dâ' iyâ. الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ, ghuru ajunan sè hadir sa'at mangkèn. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Hamzah, ajunan Kyai Haji Fudhali, ajunan Kyai Haji Syamsul Arifin, ajunan Kyai Haji Abdul Quddus, ajunan Kyai Haji Munidi, Kyai Haji Muhammad Niri, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru, para ulama, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. jajaran tokoh masyarakat, pemangku dhisa Palè Dâjâ, sè hal ka'dinto hadir diwakili Bapak Haji Karliman, beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ghi ka'dinto Bapak Muhammad Bairi, juga Ibu Rusdah, tor jhughân Bapak Haji Ni'an, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara sè partama, amolodhân, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto pèlèt kandhung otabâ pèlèt betteng. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. Sè ka'dimma Allah aparèng nè'mat sampè' sa'at mangkèn dâ' kaulâ ajunan ta' perna ambu nè'mat sè èparèngaghi. Molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ bân ajunan merupakan nè'mat paparèng dâri Allah. Samoghâ'â kalabân èsokkori nè'mat ka'dinto sareng Allah ètambâi kalabân nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ', molaè dâri nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat, sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan samoghâ'â èmaso'aghina dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga ketika kaulâ bân ajunan èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Sehingga kaulâ bân ajunan meskipun ahli maksiat, èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet. Samoghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, malem mangkèn ka'dinto acara sè partama èngghi ka'dinto acara maulid otabâ amolodhân. Èampongngaghi dâ' kamolodhân ka'dinto salameddhân kandhung dâri Ibu Rusdah. Dan kaulâ yakin, kalabân èampongngaghi dâ' kamolodhân acara kandhungan ka'dinto, maka pottra sè bâdâ è dâlem kandhungan bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto soleh bân solehah. Maksoddhâ mon lakè' soleh, mon binè' solehah. Karna mon pas soleh solehah nèka berarti aèssè duwâ' è dâlem èngghi. Iyâ kembhâr lo' pa-apa kor rembi' salamet èngghi, kan? Hadirin, molod ka'dinto kaulâ bân ajunan nampa'aghi parasaan senneng. Ontong bhungkana ta' noro' nèka. Sakalangkong. Nèkèng todus sè ngènom, jhâ' lèdina. Masa' rèng apidato, hadirin, hadirin. Ta' napa, tapè kan. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Molodhân ka'dinto nampa'aghi sennengnga atè dâ' ka lahèrra manossa sè palèng moljâ, asmana terkennal è langngè' kalabân sebbhudhân Ahmad, sè terkennal è bhumè kalabân sebbhudhân Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka di kalangan para malaikat itu dikenalnya bukan Muhammad, tapi Ahmad. Maka neng Quran, "Min ba'dismuhu Ahmad." Dhâddhi Nabi Muhammad nèka mon è langngè' sè terkennal Ahmad, manabi è palè dâjâ sè terkennal Muhammad. Asmana Nabi Muhammad dhibi' nèka bânnya'. Jhâ' bâdâ remma maksodda, men. Tèghâl-tèghâl jhâ' bukka' lè kennèng ghibâ molè marèn. Oke, langkong. Sakalangkong. Lah, sementara Asma nyamana Nabi Muhammad ka'dinto bânnya'. Nabi Muhammad itu juga dijuluki Al-Mustafa. Nabi Muhammad juga dipanggil Al-Mujtaba, Ahmad, Hamid, Mahmud, Toha, Yasin. Toha, Yasin itu sama-sama nama Nabi Muhammad. Sebagian dhâbuna ulama, meskipun di Al-Qur'an, Yasin, Allahu a'lamu bimuradihi, Allah yang tahu maksudnya Yasin. Toha, Allahu a'lamu bimuradihi, Allah yang tahu maknanya. Tapi sebagian ulama menyatakan Toha, Yasin nèka asmana Nabi Muhammad. Buktèna, orèng palèng dhâjâ mon maca sholawat, "Shalatullah salam ala Rasulillah, shalatullah ala." Ya kan? Toha, Yasin, neng sholawat ghi' bhuru nèka ènyata'aghi asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sè andi' asma lakè' parèngè Toha, berarti ngala' asmana Nabi Muhammad. Beri asma Yasin, Kholil Yasin. Anapa kaulâ bân ajunan ka'dinto mè' mapaddhâng bhunga? Hadirin, kenapa kok harus bermaulid? Anapa mè' amolodhân? Madhurâ nèka kan amolodhân, èngghi? Mulai dhâri bun bârâ'na Madhurâ sampè' ka bun tèmorra Madhurâ, molodhân nèka è man-ka'dimman èlaksana'aghi. Cuman caranya berbeda-beda. Manabi è compo' dân ghulâ, è Durjân, Kokop, molodhân nèka 4 bulân. Sappar, Molod, Rasol, Mandhi Mawal. 4 bulân. Sappar, Molod, Rasol, Mandhi Mawal. Nèka ghi' bâdâ. Dhâddhi sampè' ka bulân Jumadil Ula nèka ghi' paghuna molodhân. Ma' sampè' 4 bulân. Karna mon èpapolong 1 bulân nèka lo' cokop. Karna onjhângan nèka rata-rata è compo' nèka 170. Dhâddhi mon saarè lèma' saos, sabulân nèka nyèng 150. Sementara saarè bâdâ sè tello', bâdâ sè duwâ', tor kadhâng bâdâ ttung, bâdâ lèma'. Mangkana sampè' 3 bulân, sampè' 4 bulân biyasana. Manabi daerah Banyuates, Semonga Bârâ', nèka tangghâl 12 pas èpamarè saarè. Molaè sobbhu sampè' isya, ngallè, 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 ngallè sanèka. Ada sebagian tempat nèka langsung pas èsabâ' ka masjid, amolodhân ka masjid. Ta' onèng palèng dhâjâ nèka, palèng dhâjâ perroma ghi. Perroma. Apapun caranya, molodhân ka'dinto, hadirin, anapa ma' molod? Sè pertama, perhatikan. Idharun ni'am, mapaddhâng nè'mat sè èparèngè Allah dâ' kaulâ ajunan sè asmana Nabi Muhammad. Abu Lahab, pamanna Ghustè Kanjeng Nabi, ini dijamin masuk neraka sama Allah kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Cuman Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, Abu Lahab ka'dinto meskipun la ènyata'aghi maso' naraka, setiap malem Sennèn ka'dinto èparèngan sèksana. Wa qila, bânnè coma èparèngan, èpaambu sèksana. Dhâddhi Abu Lahab mon malem Sennèn è naraka, sèksana prèi. Maso' Salasa ghi' lagghu. Lho, kok bisa prèi? Abu Lahab toman bhunga bâkto lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' budhâk binè'èng sè anyama Suwaibah nèka èmardhika'aghi. Anapa ma' bhunga? Polana ponakanna sè lahèr nèka lakè'. È Mekka nèka mon andi' ana' binè', bâktona Abu Lahab lambâ', nèka èangghep apes, èangghep cacat, èangghep bângkès. Onèng bângkès, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ roma pas bâdâ ana' binè'èng, nèka è Arab nèka èangghep bângkès, hadirin. Èangghep roma cacat, èangghep roma ka'dinto ta' kèra jhâjâ mon bâdâ binè'èng. Aib. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon èkabhâri lahir andi' ana' binè', ma'ar mowana, beddheng mowana, sakèng dâri sossa. Bahkan Sayyidina Umar ketika andi' ana', pas ana'na binè', bi' Sayyidina Umar nèka tako' tatangghâ capo' dâteng dhuli èngalèyaghi kobhurân ana' binè' èbhendhem dhi'-odhi'. Ketika Sayyidina Umar ghi' ta' maso' Islam, ana' binè' Sayyidina Umar ka'dinto, ketika lahir pas binè', tako' capo' ètemmo bi' tatangghâ jhâ' ana'na binè', dhuli èngalèyaghi lobâng, èbhendhem dhi'-odhi'. Apa-napa? Sayyidina Umar todus sebagai tokoh masyarakat pas andi' ana', ana'na binè', hadirin. Mangkana Abu Lahab nèka ketika ponakanna rembi', sè alapor Suwaibah budhâng, "Tuan, sampèyan sudah punya keponakan, Siti Aminah sudah melahirkan." Lahir Suwaibah, "Iya, Tuan. Keponakan saya itu berubah." Berubah, parobah maksudnya. Mon atanya lakè' binè' napa kanto? Parobah. Èngghi, bhâsa Indonesiana parobah napa? Iyâ, berubah jâ. Tang ponakan jâ lakè' apa binè', Suwaibah? Lakè', Tuan. Abu Lahab pan èkabâlâ jâ' ponakanna lakè'. Karena bapa'na kan Sayyid Abdullah kan sèdhâ. Dhâddhi Abu Lahab yang bertanggung jawab. Jâ' sakènga jembhâr otabâ todus, sè todus kaadâ' Abu Lahab. Sakèng dâri bhungana Abu Lahab polana ponakanna lakè', Abu Lahab nèka sampè' apoter è Ka'bah nè, sambi aget-jogetan, sambi agu-laguwân, "Mongko ngènè ko' dina." Arapa mèla ghellâ', Bu? Akhèrra pas ngoca', "Suwaibah, kakè mardhika, kakè mardhika." Sakèng dâri bhungana Suwaibah nèka èmardhika'aghi. Gara-gara Suwaibah nèka mardhika, bânnè budhâk polè dhâddhi orèng biyasa. Suwaibah nèka abâli polè ka dâlemma Nyai Halimatu ka Siti Aminah, sampè' Siti Suwaibah nèka bisa nyosowèn Nabi Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka salaèn nyoso dâ' ka ebhuna Siti Aminah, Nabi Muhammad sebelum nyoso dâ' Siti Halimatus Sa'diyah, Nabi Muhammad sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binèng Abu Lahab. Mangkana ca'èpon ulama, sala sèttongnga Imam Jalaluddin As-Suyuti adhâbu, Abu Lahab è naraka bân malem Sennèn nyopcop polem-pola dhibi', dâri polem-pola ka'dinto kalowar aèng susu. Ma' bisa kalowar aèng susu dâri polem-pola? Ghântèna Nabi Muhammad sè nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab, sampè' Suwaibah bisa nyosowè Nabi Muhammad. Aèng susu sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad dâri Suwaibah èghântè'è è naraka, sehingga Abu Lahab setiap malem Sennèn è naraka, sè laèn èsèksa. Abu Lahab ka'dinto ngennyot polem-pola. Sè laèn arjhâng, Abu Lahab ta' arjhâng. Sè laèn lapar, Abu Lahab ta' lapar setiap malem Sennèn. Anapa? Sakèng dâri rajâna bâlessâna Allah dâ' ka Abu Lahab, polana Abu Lahab toman bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Mangkana ca'èpon ulama, mon Abu Lahab saos sè kafir, sè ènyata'aghi maso' naraka, bân malem Sennèn èpaprèi, bahkan bân malem Sennèn ka'dinto bisa ngennyot aèng susu dâri polem-pola gara-gara toman bhunga lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, maka orèng palèng dâjâ sè amolodhân bân taon nè, sampèyan sè bân taon amolodhân, jhâ' kobâtèr, sampèyan budiyân jhung salameddhân polè. Insyaallah sampèyan sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâna Allah, èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Nèka sè èarep. Mangkana mon ca'na ghulâ molodhân nèka ta' osa bahas akhèrat. È dhunnya saos, gara-gara molodhân nèka paddhâng barokana dâ' ka rèng palèng dâjâ nèka. Ta' parcajâ? Torè buktèyaghi. Rèng palèng dâjâ ka'dinto bân taon amolodhân, ta' ènggi, kan? Rèng palèng dâjâ nèka mon amolodhân berkat kan cem-macem. Ènggi, kan? Nèka acara molodhân kadhi mangkèn nèka abi' juta'an sè èghâbây berkat. Bân taon amolod, bân taon amolod. Ghulâ atanya'a, orèng Madhurâ sè amolodhân bân taon abi' juta'an, jân taon sajân malarat napa sajân mèskèn? Napa jân malarat, yâ, ko'? Adâ' sè sajân malarat, adâ' sè sajân, rèng Madhurâ sajân soghi, hadirin. Sampèyan mon ta' parcajâ, bhândhingngaghi orèng Madhurâ bân orèng sè è lowar Madhurâ. Jhâu-jhâu ka Sorbhâjâ, sampèyan. Rèng Sorbhâjâ nèka alako ambu sakalè, bhândhing bân rèng Palè Dâjâ, ghu ta' ghi' soghiyân sampèyan. Rèng Madhurâ nèka tiap roma andi' tanèyan, Ka'. È Sorbhâjâ bâdâ sè andi' tanèyan? Lha, makè kanto nyangghu adâ' embong bi' sampèyan. Jhâ' bâdâ-bâdâ. È Jhâbâ nèka roma okoran standar nèka 4 kalè 6. È Madhurâ okoran standar 6 kalè 12, 7 kalè 12. Bhender? È Sorbhâjâ adâ' rèng andi' langghâr tongèdhâng. È Palè Dâjâ sèttong roma, sèttong langghâr. Sèttong roma, sèttong, masalah kèng langghâr, kennèng èlajângan, kennèng abhâjâng, ya terserah. Wah, kok. Ghulâ atanya'a, orèng Palè Dâjâ nèka napa lakona, Ka'? Sampèyan mè' ghi' soghi, alako napa sampèyan? Ngolè. Sampèyan nèka alako ngolè, rèng Madhurâ nèka alako berangkat kol 7, kol 5 la bâdâ è roma. Sèng malemma, neng-enneng ro' du-kardu. Neng-enneng ro' bong-embong, arasanan presiden. Neng Palè Dâjâ nè ghu kellas arasanan camat jhâ' rèng sung presiden. Tello' calonna, tè. Mèlè sapa, tè? Ya, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atekos, sè. Maksodda, tè? Ya, ta' noro' asèket, noro' asatos, sè. Ente'. È Jhâbâ nèka, è Jhâbâ. Malem nèka kalakowan pagghun bâdâ. Bengkel, mokka' malem bengkel sepeda. Terus cuci mobil, pagghun mokka'. Pangkas rambut, pagghun mokka'. Toko sabâgiyân, mokka'. È Madhurâ nè mon malem ètotop, Ka', mokka' è roma. Iyâ, maksodda toko sè è roma, mon roma, oh, paha dâ' iyâ, sampèyan. Sampèyan mon andi' toko è Embong Rajâ, nèka ètotop pagghun molè, kecuali kèng tokona è roma, sanèka lho. Dhâddhi mon malem, mokka' sè è roma. È Jhâbâ nèka makè lako, berangkat pagi molè malem, bhândhingngaghi bân rèng Madhurâ. Hadirin, bi' dhân ghulâ èkèr-pèkkèr, rèng Madhurâ nèka kodhuna lo' soghi, kodhuna rat-malarat kabbhi. Anapa? Sè partama, sampèyan amolodhân bân taon. Molodhân nèka biayana lo' sakonè', Ka', rajâ. Bi-lebbi mon è Madhurâ, wah, bâdâ berkat èberri'i kasor tongèdhângan. Kan bâdâ rèng Madhurâ. Jhâ' bâdâ berkat èberri'i jhâm potè odi' tongèdhângan bâdâ è TikTok. Ghulâ mèkkèr, enjâ' mon pas atamanco'. Yâ ta' ènggi mon atellor kan ontong berarti ollè bâdâ mon pas atamanco' rèya. Tapè rèng Madhurâ kalabân acara rajâ amolodhân, kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem biayana juta'an polowan juta. Ponten, meskipun biaya bânnya', rèng Madhurâ nèka bânnè jhân malarat tapè jhân soghi. Nèka nonjhu'aghi teppa' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya nèka mon èbâghi ka orèng, dhunnya nèka mon èpakalowar dhâri roma, orèng sè asadhâka nèka bânnè jhân korang, jhân atamba, jhân atamba, jhân atamba. Meskipun tambana bânnè kalowar mangkèn, pas dâteng mangkèn, Ka'. Buktèna Madhurâ, tèngghu. Mangkèn nèka è man-ka'dimman roma ghedhung kabbhi ampon, hadirin. Ma' bisa rèng Madhurâ. Sabâgiyân bâdâ sè alako ka Jhâbâ, bâdâ. Alako ka Malaysia, bâdâ. Alako ka Mekka, makè è Jhâbâ nyangko tadâ' sè alako ka Jhâbâ. Tapè mon èbhândhingngaghi bân rèng Madhurâ luar biasa, hadirin. Mangkana, samoghâ kabiyasaan-kabiyasaan saè kadhi orèng Madhurâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaistiqomah, sareng Allah èpapagghuna, sehingga kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng samporna è dhunnya. Bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun samporna. Lebbi-lebbi kalabân barokana abâdâ'aghi acara molodhân otabâ amaulid. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, è Madhurâ ka'dinto, hadirin, dhâri bun bârâ' sampè' ka bun tèmor, yang 100% melaksanakan maulid nèka Madhurâ. È laèr Madhurâ, bâdâ sabâgiyân sè amolod, bâdâ sè bhunten. Kèng mon è Madhurâ, amolodhân kabbhi, hadirin, amolodhân kabbhi. Iyâ bâdâ sabâgiyân, tapè sakonè' è dhaèra Bhângkalan sè nondhâ' molodhân nèka bâdâ. Tapè dhiddhi', mon salaèn nèka amolodhân kabbhi, mandhâr bi' Allah èpapagghun sampè' budiyân. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân molodhân ka'dinto èpasamporna, bânnè coma è akhèrat, mangkèn rèng Madhurâ ka'dinto bi' Allah èpasamporna, molaè ghi' odi' ampon èpasamporna, mandhâr èpasamporna sampè' sèdhâ. Allahumma amin. Pon. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mangkèn acara molod, acara ka'dinto, acara salameddhân kandungan. Ghi. Ca'èpon orèng Sorbhâjâ, Tèngkepan. Ca'èpon orèng Bhângkalan, pèlèt betteng. Ca'èpon rèng katon apa, Bu? Lèt-pèlèt. Lèt-pèlèt bâriyâ. Mon lèt-pèlèt jâ ten-ghântèn ro, Bu, kettongè pèlèt, marèna pèlèt, lèt-pèlèt. Pèlèt betteng bâdâ sè ngoca' pèlèt kandung, mè' nyamaè pèlèt betteng, polana ollèna alèt-lèt bâktona betteng. Anang sapa rè, Ka'? Tao apa kakè? La molè kala ollè berkat. Allah, la èbungkar berkat jâ. La èpatadâ' nasèng lan. Allahumma sholli ala Muhammad. Acara pèlèt kandung otabâ pèlèt betteng. Intina napa pèlèt kandung, pèlèt betteng? Anyo'on ka Allah sè bâdâ è dâlem kandungnga Ibu Rusdah. Sè partama, mandhâr lahir ghâmpang. Sè nomer duwâ', mandhâr embu'ung èpasalamet. Sè nomer tello', èpadhâddhi na' poto soleh manabi lakè'. Mon binè' èpadhâddhi na' poto soliha. Kapan pèlèt betteng itu? Pèlèt betteng ka'dinto biyasana èteppa'aghi kandungan 4 bulân. Anapa ma' 4 bulân? Karna ketika 4 bulân ka'dinto bhâji' nèka ètiyopin nyabâ, pas takdir ètolès. Nèka ca'èpon kètab Arba'in Nawawi. "Fayunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi wa ajalihi syaqiyyin aw sa'id." Ketika kandungan ollè 4 bulân, èpaodi' bhâji' nèka, pas takdirra ètolès sareng Allah. Sè partama ètolès ajhâl, sè nomer duwâ' ètolès rizki, sè nomer tello' dhâddhi orèng calaka' napa dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Polana takdir nèka ètolès ketika kandungan 4 bulân, akhèrra ketika 4 bulân ènyo'onnaghi ka Allah, sè empa' sè ètolès ma'lè èpabhâghus kabbhi. Mon 4 bulân ta' sempat èsalameddhin, è 7 bulânna padâ. Kèng 7 bulân nèka asllina salameddhân ma'lè ghâmpang rembi', karna kaprana orèng lahir nèka saampon kandungan 7 bulân. Dhâddhi salameddhân kandungan nèka mon sacara aturan bulân nèka tadâ', ollè sabulân èsalameddhi padâ, ollè 2 bulân padâ, ollè 3 bulân padâ. Kèng kala èpateppa' 4 bulân, polana biyasana 4 bulân ka'dinto pas ètiyopi nyabâ. Ajâm ngèdhing, Ka', tè-ngatè tako' toronè barokah di attas sampèyan. Attas ghentèng nè. Tako' bâ'na du'a dhâggi' pas ghâgghâr bânnè mustajab. Napa lakar biyasa makè ajâm ngajhi dinna' rè, Bu? Makè ajâm noro' pangajiân, ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi, ketika 4 bulân nèka ètolès, sè nomer sèttong ajalihi. Lanjhâng omor napa bhunten, hadirin, ètolès. Sè nomer duwâ', wa rizqihi. Budiyân èpadhâddhi orèng sè soghi napa malarat. Tapè sè èbahas neng kètab nèka rizki, bânnè soghi. Rizki. Anapa ma' rizki? Karna kalimat rizki ka'dinto lebbi samporna daripada ghina. Andi' rizki nèka lebbi tekka hajhât ètèmbhâng orèng andi' dhunnya. Bâdâ orèng bi' Allah ètakdir bânnya' dhunnyana tapè ta' andi' rizki. Bânnya' orèng pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng rizki ta' andi'. Soghi, Ka', kèng teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa. Ko' ajâm lo' bisa bi' tel-ghâtel. Kacang ta' bisa kolesterol. Ghulâ bân sampèyan lo' soghi. Kèng èberri' apa'a bhâi maso'. Èberri' kacang karo kolèng sè lo' endâ'. Èberri'in teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' noro' èghibâ'â molè. Makana sè ètolès nèka rizki. Dhâddhi, belum tentu orèng malarat nèka ta' andi' rizki. Bisa saja sè malarat rizkina bânnya'an bân sè soghi. Èngghi, kan? Bâdâ terkadang rèng soghi nèka ta' lem keddhâ' sarèn. Bâdâ. È Bhângkalan nèka bâdâ naghin ngontal pil tèdung. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nemmowa pil ngèdhing. Polana tèdung ngetthok. Pangajiân nga' nèka nèpa abit sè acaramah. Ajâ mon dâ' iyâ bânnè khoso'. La marè ètompa' du kalè bi' ap-sa'ap la. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, rizki itu ditulis. Mangkana ènyo'onnaghi ka Allah, rizkina ma'lè bi' Allah èpadhâddhi rizki sè samporna. Mon parlo èpadhâddhi orèng soghi dhunnya, soghi akhèrat, mandhâr teppa'a kabâji'ân Ibu Rusdi sè bâdâ è dhâlem kandunganna samangkèn. Amin. Yang nomor dua, wa ajalihi, ajal, rizki ajal. Sè nomor tello', syaqiyyin. Ganggu dhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi, maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, enga'-enga' bâgi kaulâ, dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro kabubbung tabung dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas bâdâ sè atanya, "Kalau takdir itu ditulis ketika 4 bulan, napa faidana mon èslameddhin ketika 7 bulân? Kan takdir marè ètolès." Hadirin, ada satu hadis dari Baginda Rasul, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa nolak otabâ ngobâto qada katantona Allah kecuali du'a. Artèna, meskipun bi' Allah ka'dinto ampon ètolès takdir dan ketetapan, mon èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, maka mongghu Allah ka'dinto pagghun bisa èobâ. "Yamhullahu ma yasha," bi' Allah ka'dinto bisa saja èkosot, otabâ "wa yusbit," bisa saja bi' Allah nèka ètepteppaghi, karna Allah ka'dinto ta' bisa èator kalabân pasèra saos. Sementara du'a parnyo'onan ka Allah ka'dinto bisa ngobâ sadhâjâ katantowan-katantowan sè ampon ètakdirraghi bi' Ghustè. Karna takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ takdir ka'dinto mubram, bâdâ takdir nèka mu'allaq. Bâdâ takdir nèka sè bisa èobâ, bâdâ takdir nèka sè lo' bisa èobâ. Sè bisa èobâ, soghi, malarat, nèka bisa èobâ, ca'èpon ulama. Terros, lanjhâng omor, pandâ' omor, nèka bisa èobâ. Tapè kan bâdâ dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon ajhâl la ètantowaghi bi' Allah, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana omor ènyo'onnaghi lanjhâng nèka napa? Ulama adhâbu, sè èkoca' lanjhâng omor nèka bâdâ duwâ', bâdâ hakiki, bâdâ majazi. Dhâddhi ulama adhâbu, lakar orèng nèka mon la dâpa' ka bâktona matè, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Sè èmaksod lanjhâng omor nèka, "Man kana umruhu ma'mura." Orèng nèka sè omorra barokah. Mon omorra pagghun 50. Kèng mon èdu'aaghi lanjhâng omor 50 nèka aèssè ibâdâ, sehingga meskipun omorra 50 bisa nyapo ka orèng sè omor 90. Jelas? Dhâddhi bâdâ orèng sè omorra nèka ètantowaghi 50, "Allahumma tawwil umri," atau "Allahumma tawwil a'marana." Faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Faidana omor nèka meskipun pagghun 50 ca'èpon ulama, omor èpabarokah, ka pangajiân sempat, ka sholawatan entar. Nèka tandhâ omor barokah. Nga' ajunan mangkèn sè entar nè, nèka tandhâ kèng omorra sampèyan barokah. Amin, kote. Lem-malem cengngeng. Loh, sampèyan nèka mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah èpasalamet, ta' anu napa, Ka', kanto mangkèn, Ka'. Dâgâ rammè nè, dâgâ ta' nemmo kennengngan è budi, ro. Buk-embuk, ro. Jhâ' bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Sampèyan kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mon bânnè kèng èpèlè dhâddhi orèng salamet, ta' kèra bisa hadir ka' kanto. Sampèyan sè hadir nèka bânnè kèng marghâ alasan semma'. Bânnya' sè jhâu entar, sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi. Sampèyan sè entar bânnè kèng ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèko TV, sampèyan ma' entar. Èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana orèng nèka mon èpasalameddhâ bi' Allah, èpasemma' ka lân-jhâlân salamet. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Sè pentèng la alako sampèyan. Setiap orèng nèka bi' Allah bhâkal èpasemma' kalabân napa sè èkasokanè Allah. Mon ètakdir èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' la èpalemmes tengnga'na bi' Pangèran. Sanèka. Mon èpadhâddhiyâ penyanyi, molaè ghi' kènè' la èpanyaman sowarana. Mon èpamaso'a sowarghâ, èpalebur entar ka pangajiân, lebur entar ka masjid. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjâng sengka, adzikir sengka, ngajhi sengka, pacuriga, sènga' kèng engko' rèya èkasokanè maso' naraka. Jhâ' bânnè engko' ghulâ, Bu. Aghellâ'. Engko' sampèyan. Abâ' èngghi ongghuwân, hadirin. Mangkana sampèyan bisa hadir pangajiân Paharam bingak nèka, jhâ' bânnè karo orèng, jhâ' makè ajâmma ngajhi kèya, ro. Mandhâr maso' sowarghâ bân jhâ-majhâmma sampèyan. Enjâ' mon pas taman co'è sowarghâ budiyân, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, ghi. Ka' Bahayata, ka' pentong bân tisu rè, Ka' Bahayata. Iyâ, dhing bân tibing nasè' lèpat adâ' marè kakan. Ghulâ ghi' ta' ngakan, Ka'. Arè mon èkaloppaè pas ètolong nasè' iyâ ghemmet la. Molè langsung pas sakalangkong iyâ pas ta' ngakan, yâ. Mangkana bi' ghulâ tanya'aghi buru sè ètanèyan adhâ'âr, lastarè èparèngè nasè' bungkosan. Mangkana ca'èpon dhân ghulâ sampèyan ma'lè ta' dântè' bit-abit, tèngghâl ghulâ abhârengnga sampèyan lè padâ ta' adhâ'âr. Ta' èngghi, Ka'? Èngghi. Dhi sampèyan kan marè bâdâ dhâ'ârân, kan? Dhâggi' lè bâkto palèman, ta' èngghi? Dhi ghulâ bhunten, èkakanè kanto marèna. Mon ghulâ lo' sempat ngakan, yâ bâkto palèman marè. Allah, sè ngoca' siap lè patadâ' kaadâ' kalènjheng arè. Adhu, ngèrèng èko. Mon ngèrèng lè patadâ' èngghi. Nèka towa nèka ta' nèng obâ, Bu. Mon la omor 90, makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Lo' bisa. Pas tahajjud bân malem, pas du'a. Ya Allah. Ghulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Bang, ya. Billahi, parabân mangkèn tèpon. Pangodâ'âghi ra kèng terro abinèya polè sakalèyan, bhâi. Dhâddhi, mon sampèyan bi' Allah ta' ètorodi pas lo' ngodâ polè, nèka bânnè Allah ka'dinto ta' kobâsa. Bisa. Tapè bi' Allah lakar èjhânjhiyaghi nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Sakabbhiyânna nèka bâdâ tambhâna bisa èobâ kalabân kasokanna Allah. Kèng mon duwâ' nèka ta' bisa èobâ. Towa, matè nèka ta' bisa èobâ, hadirin. Ta' bisa, Ka'. Towa nèka ta' nèng obâ. Pagghun towa ghulâ bân sampèyan. Matè nèka pagghun matè, ta' bisa. Dhâddhi ghulâ bân pagghun kèro. Ah, apana sè kèro? Hah? Apakah selesai cuma sampai pelet kandung? Ada tahapan selanjutnya. Dhâggi'. Sèra asmana sè lakè' nèka? Ustadz Muhammad Bairi, sampèyan ghi. Kalau kandungan sudah 9 bulan, Ustadz Muhammad Bairi ka'dinto sampèyan dhâggi' nyarè aèng, anèka nèka. Mon bisa sholat malem, sampèyan sholat malem, sampèyan maos Fatihah, niyataghi rajina sampèyan sè lahir ma'lè ghâmpang. Ghi? Dhâddhi sampèyan sholat malem, asadhiyâ aèng nga' nèka, maca Fatihah, niyataghi sè partama, rajina sampèyan lahir kalabân ghâmpang, ana'na sehat, embung sehat. Sampèyan maca sorat Yasin. Marè maca Fatihah nèka pas maca sorat Yasin sampèyan. Ghi? Marè maca sorat Yasin sampèyan, setiap Yasin nèka bâdâ bacaan mubin, sèrèpowaghi ka aèng nèka. È Yasin nèka mubinna bâdâ pètto'. Mon ta' ghenna' kèng asebbit Qur'an, tèngghu nyarè Qur'an laèn. Dhâddhi maca Yasinna sakalèyan, kèng setiap dâpa' ka bacaan sorat mubin, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi. Sanèka ghi, pas parèngaghi ka rajina, ca'èpon ulama, èkawaris ghâmpang lahirra. Ghi? Tung. Sè nomer duwâ', ketika rajina sampèyan dhâggi' lahir, mon bisa jhâ' u-jhâu. Karna sè biyasa, di rumah bersalin nèka lakè ta' èbâghi maso' biyasana. Mon èbâghi maso', maso' sampèyan. Binè ghulâ nèka lahirra ghulâ noro' ka dâlem. Ka dâlem ruangan, nèka pentong bhânti. Nyangghu noro' ka dâlem apa, bi' sampèyan? Nyangghu ajemput, dâ' iyâ. Anapa ma' kodhu noro'? Sè partama sanèka, èdingngaghi, arè engko' nolongnga sampèyan, yu. Èdingngaghi. Rèng binè' nèka lahirra mon sè nongghuwi lakèna, jhâ' sakènga bâdâ aurat sè abukka', tasèngkap, korang rapa', kan ta' todus, kan? Mon tarètanna sè sampèyan sè mateppa'aghi otabâ embu'ung makè padâ binè'èng, todus ta' todus sampèyan? Todus, meskipun padâ binè'èng. Kèng mon ka lakè kan ta' kèra todus kan, ghi? Ta' todus, todus dâ' remma sè la èbukka' bân malem, bâ la todus. Dhâddhi, jhâ' sakènga bâdâ ta' rapa', langghân ta' rapa', bâdâ sampèr ta' rapa', nèka sè mènta tolong mon ka lakè ta' todus, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' langkong saè lakè nèka maso' ka dâlem? Ketika ana' nèka lahir, ma'lè langsung bisa èadâni bi' sampèyan. Dhâddhi, kapan lahir, kala bi' sampèyan jhân rè-kandhâ laèn, koto'è sè kanan nè, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sanèka, jhâ' nèndhâi sè Jum'adhân, ro. "Hayya 'alas shalah." Nèka tèghâ, jhâ' tombu ghighina ana'na, ri. Lanjhâng ghâllu. Dhâddhi ngadâni ana' nèka ta' osa jhâng-lanjhâng, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Mas Baidi, ghi? Kèng latèyan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon rèng towa la bâdâ è dhi'i langsung èadâni kaadâ'. Perhatikan, Mas Bairi, adzan è sè kanan, marè sampèyan èadâni sè kanan, allè kopèng sè kaccè nèka iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abâli polè ka sè kanan, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Bâcaè tello kalè. Marè kopèng kanan, sè kaccè bâli'i polè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè, kulhu, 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 bânnè. Atau kok bâi ras-dâras dâggi'. Perhatikan, ada satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah. Hadirin, ketika bâdâ orèng binè' rembi', pas bi' sè lakè' èadâni sè kanan iqamah sè kaccè, èmaca'aghi kulhu, èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, pas èmaca'aghi kulhu tello kalè, maka ca'èpon ulama, ana' sè lahir nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè lahir sampè' matè, ka'dinto èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Siap, siap, ghi. Mangkana sènga', binè ghulâ nèka ketika lahir ana'na, pas ro-moro èkala' bidan èghibâ ka dâlem. Bu, engkèn èadâna. Èpandi'na ghâllu, Tan. Ma'lè bersè, dâggi' marè mandi, èsalènè pas adâni. Bi' ghulâ kabâlâ, dina makè ta' bersè jiyâ, Bu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan, Bu, bi' ghulâ. Ta' osa. Lah, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' kaadâ' ka kopèngnga bânnè adzan, tapè cantèng, odol, sikat, sabun, aèng, apa jâ maso' kabbhi. Dhâddhi, adâni ghâllu, mon la marè èadâni la pakakamma bhâi ana' nèka, ma'lè kalimat sè maso' kaadâ' nèka kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Terros, pas bâdâ istilah tahnik, dâggi' napa tahnik? Acabis ka Habib, acabis ka Kè Fudholi, kèyaè atahnik ka kèyaè. Mon neng kètab nèka ngèbâ dhâ'ârân manès bânnè masa'an apoy. Neng kètab nèka korma, tao neng katapang dâjâ, neng palè dâjâ nèka pola accem, ghi. Gheddhâng, ngèbâ gheddhâng. Tahnik kèyaè, dâggi' bi' kèyaè èdhâ'âr, èngala'aghi dâri lèsanna pas èsabâ' ka colong na'-kana'. Nèka tahnik nyamana. Bânnè kapan orèng lèbât pas èmènta'aghi copana bânnè. Karna sanèka sabâgiyân è Bhângkalan, bhundheng lèbât èmènta'aghi copana sanèka. Tako' bi' ghut-pagghut. Bânnè, tahnik nèka dâri orèng soleh otabâ dâri orèng alim. Jelas, ghi, Mas Bairi? Terus, kalau mampu, hari ketujuh dari kelahiran, nèka sè parlo èkalako. Sè pertama, kalau sudah 7 hari kelahiran, sè pertama, akikoh. Mon ana' lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon ana' binè' embi' tung. Tapè nèka coma kasempornaan embi' duwâ' nèka. Ana' lakè' nyambelliyaghi embi' tung nèka ta' ponapa. Perhatikan, ca'èpon ulama sè langkong saè, embi' akèka nèka tolangnga jhâ' togel sama sakalè. Dhâddhi, kala' dhâghingnga bâriyâ, tolangnga jhâ' togel, kala' duwas-ruwasan. Mangkana sè langkong saè akèka nèka ghâbây satè. Kan dhâghing, otabâ ta' èghâbây satè ta' napa, tapè kan adâ' tolangnga nèka. Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto, tolangnga embi' akèka nèka jhâ' togel, kala' dâri was-ruwasan. Li salamati jasadil aulad, mon tolang nèka ta' èthok-ketthok ca'èpon ulama, èkawaris ana' nèka bhâkal sehat budiyân, insyaallah ana' nèka bhâdhânna bhâkal saè, ta' èkapotong, ta' lekkas roga. Sanèka lho, nèka ca'èpon ulama. Terros, palappana akèka nèka èpakon parèngè maddhu sakonè', mon bânnya' ngalènyer. Jhâ' rèngan jhuko' rèya. Ana' mè' èpakon pasangè maddhu, ma'lè akhlak ana' nèka bhâghus. Dhâddhi mon mampu dhâggi' kapan lahir, kèngèng 7 arè, sè partama akèka. Mon lakè' nèka embi' duwâ' sè samporna, mon binè' embi' sèttong. Tolangnga, jhâ' togel. Ètogel ta' ponapa, bhunten, Ka', lo' napa. Kèng sè palèng utama ka'dinto jhâ' togel. Nèka coma masalah afdholiyah, keutamaan. Ètogel, èthok-ketthok ta' ponapa. Kèng sè palèng utama tolangnga jhâ' togel, kella' diwas-ruwasan. Dhâddhi tolang nèka pagghun ta' potong dhing embi' nèka. Terros paleppa'na èpakon parèngè maddhu sakonè'. Sè partama akikoh. Sè nomer duwâ', obung ghunthèng. Biyasana kan salameddhân bhâji' maca sholawat ala asyrofil anam, bhâji' pas èkalangghâr, pas kèyaè èberri' ghunthèng soro ngunthèng, sènggi. Sè sonnat nèka lakar obungngè pakon ghunthèng, kèng salangkong saè ghunthèng dhibi' bhâi ma' lè-kolè kabbhi, ghunthèng kabbhi bi' sampèyan. Terros, obu' nèka la, pas okor dhâggi' tèmbhâng, bârâmpa berrâ'âng. Mon obu' nèka berrâ'âng samili, maka sampèyan asodâko emmas saberrâ'âng obu' nèka. Mon obu' nèka berrâ'âng satengnga gram, asodâko emmas dhâggi' ka rèng malarat saberrâ'âng satengnga gram. Omor 7 arè, mon omor 7 taon 2 kilo emmas dhâggi'. Terros, napa polè? Tasmiyah, pas ènyamaè. Dhâddhi, ketika 7 arè, akiko, obu'ung, ghunthèng, pas okor sedekah emmas, sè nomer tello', parèngè asma ketika omor 7 arè nèka. Lakè', napa? Araham tadâ' obu'. Èngghi, sonnat, Bu, ketika omor 7 arè obu' nèka ghunthèng, pas tèmbhâng bârâmpa berrâ'âng obu' nèka dhâggi' asedekah emmas saberrâ'âng obu' nèka. Jelas, jelas, ghi. Sè nomer tello', tasmiyah, nyamaè omor 7 arè nèka dhâggi'. Mon lakè', nyama sè palèng bhâghus nèka asmana Allah sè èberri'in Abdun otabâ Fathun. Fathullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nèka sè palèng bhâghus. Otabâ mondhuttaghi asmana Kanjeng Nabi. Otabâ asma sè asma nèka èngalla'aghi dhâri Al-Qur'an. Kèng asmana kodhu sè saè. Dhâggi' paènyamaè jahannam. Ngala' dhi Qur'an paènyamaè jahannam. Èngghi, tako' rowa. Sapa nyamana? Anam. Nama panjangnya? Jahannam. Dhâddhi nyamana ngalla'aghi dhi Qur'an, tapè sè saè. Wah, dengan siapa namanya? Tony. Loh, siapa itu? Ambil dari Quran, Ustaz. Di mana Quran ada lafaz Tony? Itu, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Tony nèka lo' jhubâ', kèng mon èngalla'aghi dhi kalimat syaitoni nèka jhubâ', ta' ollè. Dhâddhi nyama ka'dinto jhâ' ngalla'aghi dhâri artè jhubâ'. Binè', paènyamaè. Siapa namanya? Rara. Nama panjangnya? Fa'rotun. Tahu dari mana? Ambil dari kitab. Apa Fa'rotun? Ta' tao. Tanya'aghi ka kèyaè. "Kèyaè, napa artèna Fa'rotun?" Tèkos. Ana' angèn nyamaè tèkos. Dhâddhi, mon èasmaè nèka jhâ' nyamaè sè artèna jhubâ'. Karna ca'èpon ta' osa entar ka kètab, ca'na rèng Kalidhâjâ bhâi. Nyama nèka du'a. Mon pas bâdâ rèng lakè' ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok rè saarè. San, San, Gus, Gus, bhâghus, kan sanèka. Ca'èpon rèng Kalidhâjâ mè' teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu sanèka lho. Mon ta' parcajâ, coba nyamaè rang-ghârângan. Olok Rangga, Rangga. Rangga rangan. Olok Rangga bân arè. Mon tadâ' ghârèng sanyo ghu'-lagghu' yâ. Sèyang tèdung, malem ngèco'. Dhâddhi nyama nèka pasaè. Terros, sè nomer empa', omor 7 arè nèka mon lakè' sonnat, binè' sonnat. Dhâddhi, sonnat nèka, èsonnat. Koncong ghendhina ka sè buwâng. Nèka inda Syafi'iyah, menurut Imam Syafi'i dan kalangan ulama Syafi'iyah, asonnat nèka wajib hokomma èkaandi' orèng lakè' jhughân èkaandi' orèng binè'. Dhâddhi bhâji' lakè', bhâji' binè' pagghun wajib. Di luar Imam Syafi'i bâdâ sè adhâbu coma lakè' sè wajib, mon binè' ta' osa sonnat. Ca'èpon. Dhâddhi, mon ghi' kènè', langkong sonnat makè binè'. Khurujan min khilafi man aujabah, keluar dari perkhilafan ulama yang menyatakan wajib. Dhâddhi, lebbi bhâghus sonnat sanèka lho. Kèng mon la towa, bâdâ orèng maso' Islam, omor 40, maka mon binè' dhigghâl noro' pendapat sè ta' wajib. Mon lakè' makè omor 50 sonnat ghâllu, karna mon ta' asonnat dhâggi' bhâjângnga ta' essa polana ngèbâ bhârâng najis. Kèng mon binè' mon la omor 40 ghi' la asonnat, dinah jhâ' sa'-kassa'. Karna mon pagghi' èghibâ ka dokter, tako' kalènger dokter, dhâddhi. Hahaha, dâ' ongghu arè kan hokom rè, Bu. Jelas, jelas lagi. Mas Bairi, mandhâr sareng Allah, pottrana sampèyan sè èsalameddhi mangkèn nèka èpadhâddhi na' poto soleh bân solihah. Mon lakè' mandhâr solihah, mon binè' mandhâr solihaah. Amin. Bân sadhâjâ ajunan sè hadir, sè nèkanè hajhâddhâ dâri Bapa' Bairi mangkèn nèka, mon sè ghi' ta' andi' pottra, èdu'aaghina mandhâr dhuli andi' pottra. Sè la andi' pottra, pottrana sampèyan mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Ajunan sadhâjâ sè nèkanè hajhât malem mangkèn, hajhâddhâ sampèyan bi' Allah mandhâr èpaghâmpang hajhât dhunnya akhèrat. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, ta' langkong ta' bisa malanjhâng ghulâ bâgjâ ngajhâr, yâ, Ka'. Biyasana ghulâ pidato nèka arèng-cerrèng, mangkèn ta' bisa sowarana èlang. Mangkana bâk ghellâ' nèka sowarana bâk nè'-kènè', bânnè dâri salon la yoba-yoba. Sowarana ghulâ mangkèn sè bâk semoprat. Mungkin terlalu lesso, karna pèttong arè pèttong malem ghulâ nèka tèdung sèng malem, ah. Ta' parcajâ sampèyan. Biyasana ghulâ nèka sèyang ampo tèdung sabellumma. Dhâddhi pangajhâr ka sè ghulâ è mobil ngèddhâ. Pèttong arè pèttong malem ketika ghulâ kasèdhâ'ân rèng seppo nèka ta' bisa tèdung sèyang karna tamoy, termasuk di Katapang nèka sè bânnya' hadir ri'-bâri' motor sakalangkong sè èsandhâ' bân sè èentarèn. Dhâddhi ghulâ sèyang ta' bisa tèdung sama sakalè, molaè dâri pagi sampè' kol 9 malem nèka ta' bisa ngèddhâ. Ta' bisa istirahat, marobbhu tamoy, marobbhu tamoy. Coma jhâ' rèngan tamoy nyandhâ' ghulâ, masa' nyandhâ' rèng tèdung dâ' iyâ. Yâ, èjâ-kajâ makè so-lesso. Selama pèttong arè pèttong malem, makè mes-lemmes, apa ghârrâ, ma' lè. Bhâdhân, Bu. Dhâddhi ta' langkong, nèka sowarana bâk èlang, la'na. Sapora'aghi, manabi bâdâ kata' parjhughâ'ân, kata' saèyan, samoghâ sè èpadâpa' amanfaat, terutama dâ' ka tuan rumah mangkèn, bân dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan bân kasalameddhân, baik tuan rumah, jhughân sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â tekka' hajhât. Amin. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.